Good day, everyone. Today we are here at the Pitan City Plaza to ask questions to some strangers and to know their answers or opinions. Our question is, what makes you happy and why? So, tara! Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Sa ito ngalan? Angel Mate. Pwede ka na ma-interview ka dyan. Yes. Ang among question is, what makes you happy and why? So for me, what makes me happy in my life, I can say that everything happens in my life. It is because I overcome every situation, and I can say that I am a successful one because I am here, what I am right now. That's all. Thank you, ma'am. Good afternoon, ma'am. Good afternoon, Sam. Sa ito ngalan? Nizel Oracoy. Pwede ka na ma-interview ka dyan. Pwede. Ang among question is, what makes you happy and why? Kuan, ang akong barkada. And why? Kay comfortable ko pag sila akong kuyog, then bali safe place ko na ko sila. Then comforter na. Thank you po. Thank you, ma'am. Afternoon, ma'am. Pwede ka na ma-interview? So, pwede ma-ibawa mong name, ma'am? Lorely. So, among question, ma'am, is, what makes you happy man, ma'am? Makeup. Why, man, ma'am? At to be able to showcase my beauty through makeup. Kay ang makeup makagain ko og confidence pag mag-makeup ko, mag-wear ko og makeup. Thank you, ma'am. Thank you. I'm Aliana Marie Cabanes po. Okay, question, what makes you happy and why po? What makes me happy and why? Kwarta. Kay, 'di ba, like example, if wala kay kwarta, 'di ba, magtunganga ka like every minute nga always ka maglagot tas pag na kasi mong paliton. So kwarta kay if nakaigahan mapalit na din mo kay nakay kwarta. So malipay na din ka. Saan mo name, sir? My name is Christopher Balmores. Question, what makes you happy and why po, sir? What makes me happy is that doing something right and doing something good to myself and to other people, because it is such a fulfilling moment when you know that you contributed. You're one of the reasons why someone is happy. That's all. Thank you, sir. Good afternoon, ma'am. Afternoon, ma'am. Sa ito ngalan? Marsha Fiona. Pwede ka na ma-interviewan ka dyan. So, ang question is, what makes you happy and why? So, ang makapahimo na ko happy kay kalimitang makita na akong parents nga happy pod sa akong mga achievements nga nako murag proud sila kanang i-congrats jud ko nila sa akong mga achievements nga kuan nga akong manamat. So, malipay ko na kay ay nakuan na appreciate na ma-appreciate ra pud ko sa ako ang parents ka. Ako ang mga gihaguan nga mga studies nagkuan ko kanang nagbilar ko akong nagcramming ko para lang kuan makuha ang achievement nga kani. So mo to malipay ko kay proud pud sila na ako. Thank you. What's itong name, sir? Prince Daniel Ingok Lumbaring. Question, what makes you happy, sir, and why? The thing that makes me happy is kanang naay nindot mahitabo sa akong kinabuhi o kanang everything nga akong like gusto mahitabo kanang matupad. That is one of the reasons that can make me happy. Okay, sir. That's all. Sa ito ngalan? Angelica. Pwede ka na ma-interview ka dyan. Yeah, sure. Ang among question is, what makes you happy and why? Makes me happy is my family, and that is why it's very relaxing when you have a family that for so long, and also take you to the place that where you are so special. Thank you, ma'am. Thank you. Afternoon. Sa pangalan na to? Jefford? Pwede ka ma-interview ka dyan? Oh, okay na. Ang pangutana na mo is, what makes you happy and why?
kanang makahimo na akong kalipay is akong parents then ngano kay ani kay kanang since sila may gahatag sa kuwag kinabuhi din sila po yung gahatag source of happiness o sa akong kinabuhi bitaw kanang sila hinundan nganong malipayon ko then sila po yung source kay nganong naka-eskwela ko diri sa JRMC. Mara. Salamat, sir. Yeah. So, good afternoon, ma'am. Masay ngalan, ma'am? Crystal about Si Ma'am Cristel. So, ma'am, nalang may question ni ma'am. What makes you happy and why? what makes me happy is my friends, my family, and the Lord. Because kaya akong pamilya, mamanay gahatag nga ako ganang strength para mo padayon gyapon sa akong mga panganib sa kinabuhi. Akong mga barkada is naghatag na ako motivation nga padayon gyapon ako kung pag-eskwela na pag may banding ba din. Ang pinaka-importante gud is ang pag-alagad kay syempre di man makaya ang tanang pagsulay wala tayong pagsalig sa Ginoo. So, nindot as tubag ni ma'am. Thank you kay ma'am. Welcome. Ngayong hapon, ma'am, pwede ka ma-interview, ma'am? Ang interview, ang question kay, what makes you happy and why? Ako ang family. Yan ang pamilya mo. Kaya pag makita na ko sila nga happy, malimay. Happy ako ko. Jubiline. Jubiline. So, natin si Ma'am Carola. Pag-ask provision niya, okay ra sa interview. Okay ra nimo mo na may mungutan na ma'am tas. Okay ra ma'am. Okay. So, among question ma'am is, what makes you happy and why? Kung kalipay kaan. Kanang kwarta para palit na akong gusto kanang like sa makeup, like medyo ko mabuhi og may makeup or skincare, ana. Mora akong kalipay kana and siya. Say ngalan niyo ma'am? My name is Catherine. Catherine. So, pwede ra ka na pamutan na gamay ma'am des tubag sa question ma'am. Okay ma'am. Among pamutan na ma'am is, what makes you happy and why? For me lang, ang makapalipay dito sa dili. Ang makapalipay dito sa tao is, makapalipay na ako is, para na ako ang word na successful. Like, sa kung unsa akong hilaguan, nga, makuha na ako bitaw, mura akong makapalipay kay. Karon nga kalipay lang ang isgutan, is paano man siya, temporary naman. Kay later on, pwede makamaguol na po nga na. So, for me lang dito is, kanang word nga success or successful na nakuha ni may hilaguan. So thank you kay ma'am. So, good afternoon ma'am. Masay ngalan ma'am? Manang ko, Lovelyn. Lovelyn. Sige. Pili mo kung na si ma'am like nalay mga... Ay, sure. Okay na. So, pan ma'am. What makes you happy and why? For me is money jud kay sa among situation nun nga sa among kurso nga need yung big money. Ngayong hapon, ma'am, pwede ka ma-interview, ma'am? Kasi yung pangalan, ma'am? Ina Karel Pilukay. Sige, ma'am. Ang question, ma'am, kay, what makes you happy and why? What makes me happy? I think spending time with my family because when I'm with them, it gives me smile on my face and they bring happiness to my life. That's all. Thank you kay mama. Pwede lang naman pangutan na mga question ma'am. Sorry, pangalan tuwad ma'am. Lang for short. Lang. So, ang question ma'am is, what makes you happy and why? Kuan, ang akong kalipay is kanang cooking. Kay ako ang kuan kay passion ako kay kuan man jud kanang kuan jud ko kanang maluto-luto bitaw like kanang pag stress kay ko kay kuan man kanang di ako mabuhos bitaw tanan sa pagluto like yung nana. That's all. So pagluto jud mo. Yes, pagluto jud. Mo ginay mong kalipay. Mo jud akong kalipay. Og siya po. Uy. Oh.